tabuk social media o omangpli kaisa jehino viral langi tongkha Khumulwng thanjakha football match paimani pore jephru khoroksa player bo state o tongthajagwi mwsao ajorao chini tipro suk bukhukju khoroksa bo thangwi mwsamani amangpli pula kaisa phaprika buibelanya amangpli no nathokta tai chajakbai kha je belanya nathokta kaisa mangpli kaisa pheke hinui kintu social media o amangpli kaisa phaimani pore viral wngmani pore koyekta chikon mangpli rok kaisa pheke side mangpli rok kaisa pheke akaisa side mangpli bono kaisa pheke je o player khoroksa kubun hani borok bo chini bukhukjungno mwsate chajagwi kisa ha khai bini yak chini bukhukjungni sago kisa nangmani amangpli kaisa phekeno tabuk social media viral wngkha borok chikon clip no social media o share khlaikha tai amangpli kaisa phaima baino amangpli nungma baino chini o bukhukjungno hamya hinlai tonglai social media o hamya comment rok khlailai tongbaikha baksa borokba a bukhukjungno hinlai tongkha tipra jungmarok tongnai ringya amoni bagino mudikhai das pe chance manjakha hinui borok comment rok khai tonglaikha tei baksa to belai khuk sitra khai comment rok khlailai tonglaikha sanande thangkha ama bukhukbai nathokya amsika hamya comment rok khlailai tonglaikha hingka norok o mangpli nungman pore khe norok tamo sanani uchung ki Mwsa tini kisa yak nangma baino da khoroksa buruni mutai haikhagi hamya comment khainani hamya kai hinani nangkha norok mutai khe tamo kisa norok wachuktui comment khai sadi.